Cześć, witam Was serdecznie na dorota.in. Dzisiaj kolejna szybka instrukcja gotowania, tym razem gotowanie kaszy sorgo. Gotowanie, które trzeba zacząć od namoczenia wcześniej kaszy przez 8 do 12 nawet godzin w wodzie i w tej samej wodzie, ja już ją sobie oczywiście na noc namoczyłam, w tej samej wodzie, w której ona się moczyła. Teraz ją trzeba po prostu ugotować z dodatkiem odrobiny soli. Także woda zaraz się, mam nadzieję, zagotuje. Soli troszeczkę sobie dodam. Można też odrobinę oliwy, ale nie trzeba. Można to zrobić też, kiedy już ta kasza jest ugotowana. Kasza sorgo jest bardzo smaczna. Moim zdaniem ma taki orzechowy delikatnie posmak, a do tego jeszcze troszeczkę czuć od niej taką kukurydzą. To Mariusz zauważył, ale nie taką kukurydzą słodką, tylko jeśli znacie smak kukurydzy takiej jakby pastewnej, to właśnie jest ten smak. No dobra, czas gotowania około 30 minut od momentu zagotowania. Powinna się gotować na takim ogniu sporym tak naprawdę, ale żeby za mocno nie bulgotała, żeby tam nie poprzywierała, kiedy się zagotuje, to jeszcze trzeba ją przemieszać delikatnie, dosłownie 2-3 kółka łyżką, żeby dobrze się całość rozłożyła na czas gotowania. Kiedy już kasza jest ugotowana, można ją delikatnie jeszcze raz przemieszać i pod przykryciem już po zapalnikiem zostawić na 10 minut, żeby jeszcze wypiła jak najwięcej wody. Dobrze by było, żeby cała ta woda się wchłonęła. Ja oczywiście lałam na oko, więc troszeczkę mi jej zostało. I co? Można teraz nakładać na talerz. Wykorzystać jako dodatek do drugich dań albo jako danie też nawet samodzielne, na przykład zrobić z tego pyszne caszotto, a może powinnam powiedzieć, że to jest sorgotto. Ciekawa jestem, jak Wy wykorzystacie, można też do sałatek, o właśnie, czy Wam będzie smakować, dajcie znać, z czym Wam ten smak się kojarzy. Dzięki Wam serdecznie za uwagę, więcej przepisów znajdziecie na dorota.in i do zobaczenia w kolejnych filmach.